Caan ṭha, caan sunglawi ka petu, ka zaangfahtu Bawipa hmin thiang ka thangṭhat. Kai lawm tuk mino hna sinah zan hnih le nikhat te vancung pennak te teti ka khan kai lawm tuk. Mino hruaitu hna siseh, a rak kaimi mino lila siseh, nu le pa cheukhat na kan telpimi hrimhrim ka sunglawi tuk. Ka lawm tuk cun ka lawm tukmi cu Senta khi a donghnak ah a hmangmi keimah ka si lai i khakha ka di riam taktak. A donghnak hmangtu ding kha keimah ka si i hmaizarhtu cu nan i ṭhial cang lai i a donghnak hmangtu ka simi te kha a mak tuk, a mak tuk, a sunglawi tuk. Ka lawm tuk, Bawipa ka thangṭhat. Nihin teti khan khawhnak ding caan ṭha ka petu Pathian siseh, cun Khrihfa upa a kan hruaitu church chairman siseh, kan pastor te pali hna si hna seh, kan upat tuk hna. Ka lawm tuk ti kha chim ka duh i keimah thiam lo si maw? Ṭha ko te. Eh, amen. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ngaih thiam lengmang si ko. Zan hnih le nikhat chung te ah teti kan khanmi cu Mathai thawngṭha a ngan panga, a ngan paruk, a ngan pasarih te kha teti kan khan ṭi hna i Mathai a ngan panga, a ngan paruk te kha kan dih, a ngan pasarih te kha tlawmte Pathian zaangfahnak in kan dih. I nihin hi a donghnak te ah hin Mathai a ngan pasarih te kha teti khan ka duh i ka lawm tuk sema. Amen. Ka lawm tuk. Thank you. Mathai a ngan pasarih te kha teti khan ka duh. Kan Bawipa Jesuh nih hin Mathai thawngṭha a ngan panga, a ngan paruk, a ngan pasarih teti a khanmi ka rel ve lengmang i nikhat vei khat ka rel. Nikhat vei hnih ka rel chel, nikhat vei thum ka rel chel. Bawipa zaangfahnak in ka rel i atu ka relnak hi kum nga, kum ruk, kum sarihnak si cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka rel deuhdeuh, ka rel deuhdeuh, ka rel deuhdeuh i Bawipa nih hin ka chunglei nun nih a rak ka thlen deuhdeuh, a rak ka thlen deuhdeuh, a rak ka rem deuhdeuh. Cucaah nihin mino ka hawile hna sin teti ka khanmi hi mino cheukhat nih cun an di a riam lai lo te ka ruah. Zeicahtiah cun atu chan mino nih cun kan zawnhnawhmi cu being timi chunglei zawnhnawh loin doing timi a lenglei kha kan zawnhnawh kan zawnhnawh tuk caah kei cu chunglei teti ka khan fawn caah khin kan di a riam lai lo te ka ruah. Thawngṭha chim thiammi tampi nih theipar teti an khan. Theipar ṭha ṭha teti an khan i kan duh tuk. Theipar par cu kan duh tuk cu kan dihlak nih. Asinain a hram a simi chunglei damnak teti an khan lo tikah a duh lawng kan duh, theipar kan tlai kho ti lo. Kan lung a dong. Kei nih ka santlai lo natein kum 20 le kum thum ka si ah, 2000 zeizat a si lai cu, kum 20 le kum thum ka si ah vancung pennak thawngṭha hi ka theih i a ce lenglei i thlen ka timhmi dihlak hi ka tha rak ba tuk hi te. Chunglei i thlen hmasa loin lenglei theipar par kai timhmi hi ka tha ba tuk hi te. Ka chunglei ah dawtnak um loin lenglei ah dawtnak theipar tlai kai timhmi hi ka re thei tuk hi teh. Ka lungthin i toidor taktak loin lenglei ka nun toidor kaa timmi hna hi ka nun rer thei tuk hi teh. Ka lungthin in minung pakhat ngaihthiam taktak loin hmailawng ka pan sawhmi hna hi ka re thei tuk hi teh. Minung pakhat ngaihthiam lo bu i hmai panh hi a fawi bak lo. Bible ka rel ko naten ka nun re thei tuk hi te. Thla ka cam ko naten ka nun re thei tuk hi te. Ka u le zu an ding i an ca ni thum rawl ka ul pah lengmang ko naten ka nun re thei tuk ṭhiamṭhiam hi te. Hi vancung pennak timi Jesuh nih tati a khanmi chunglei thiannak, hallelujah, chunglei rem hmasa, chunglei toidor hmasa timi hi hi tu hi pei a hram si deuh hi tiah kum 20 le kum thum ka si bakin vancung pennak te nun con kaa thawh ve. Cucu an sinah tati ka khan. Mathai dal nga, dal ruk, dal sarih hi ka rel tuk caah ka Falam Bible hna cu a ka tleh tak cang. Bawipa nih sunparnak co seh. Mathai dal nga, dal ruk, dal sarih. Ka rel deuh deuh Bible dihlak ka ti lo mu. Mathai dal nga dal ruk dal sarih te lo. Ka rel deuh deuh ka rel deuh deuh ah hin ka Bawipa Jesuh nih hin nang zu a dingmi pa, nang sam a senmi pa, nang sam a senmi nu, zeicahdah tikhan bia na chim tin kan Bawipa Jesuh nih khin lenglei vei kha man a rem lo i Kan Bawipa Jesuh nih a huat tukmi le a fih tukmi tu cu lenglei cun dawh tuk in a um ko na tein lenglei cun rawl a ul lengmang ko na tein lenglei cun biakinn a phan lengmang ko na tein lenglei cun cheuhra cheukhat fel tein a pe ko na tein puṭinan tiang in cheuhra cheukhat an pek ko na tein a chunglei a thu tukmi Farasi hna kha a sik hna. Chiat a ser hna. Nan hmailei a pit ee. Nihin ah Pathian fale hna, na lenglei zeitluk ai dawh zongah na chunglei a ngandam lo ahcun na hmailei a pit. Na hmailei a pit. Thluachuah kha chan sarih pe chim lo. Bawipa nawl ngaimi cu an tefa thongkhat tiang nih thluachuah an co lai ti. Hallelujah. Tefa thongkhat chim loin na lungthin a ngandam lo ahcun nangmah na chan hrimhrim na fale an rawk lai. Rawk lai. Biakinn kan phan ko natein kan nun a rawk. Bible kan rel tuk ko natein nun a rawk tuk. Thla kan cam tuk ko natein kan nu le kan nu le hna kan nun a rawk tuk zeicaah kan lungthin a rawh caah kan lungthin a ngandam lo caah Minung cu na hlen khawh. Chunglei a hmutu Bawipa na hlen khawh ṭung lo. Ka mino hawile hna, pastor fale tam tuk an rawk kan timi hna khi khuaruahhar ding a si lo. Pastor fa si ca thluachuah co ding a si lo. Bawipa nawl a ngaimi thluachuah an co. Na chunglei a rawh ahcun lenglei a rawhmi kha cu theipar lawng a si. Mark thawngṭha a ngan 11 a hme 12 nak ah Jesuh cu Bethany in a ra i a paw a ṭam tuk a ti. And seeing from afar a fig tree having leaves. A hlat khan a zoh i theipi kung kha a hnah hringmi ti kha a hmuh a hlat in. A hnah hring tuk i ei ding a um rua lai ti a ruah si lai cu Bawipa nih cawnpiak duhmi kan ngei. A va kal i a thei ei ding in a va kal i a thei ei ding pakhat hmanh rak um lo. He went to see if perhaps he would find something on it. A theipar ei awk a um hnga maw tiah ruahchannak in theipi kung sinah cun a kal e. He found nothing but leaves. Zeihmanh a hmu lo. A hmuhmi cu a hnapi lawng a hringmi kha a hmu ti. Cucaah zeiti nang a hna a hring tuk ko natein theipar a tlai lomi chiatser siseh ti. A ro bak ko. Hihi Bible nih a kan ti hoimi cu for zeicahtiah it was not the season of for figs. Zeicahtiah theipi theipi nih theipar a chuah caan si lo ti hoi. Ka khuaruah a har tuk i Bawipa nih a ka thlah caah Kentucky ka tlawn lio ah Florida kum lio si mu nazi pathum zam si. Nazi pathum chung Bible ka rel ka rel ka rel ah hin hihi vanlawng cung te Bawipa nih ka cawnpiak. Zeicahtiah ka khuaruah a har tukmi cu ziah amah theipar chuah caan a si lomi kha zia Bawipa nih chiatserh. Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi cu sunglawi tuk, a sunglawi tuk. Zeidah ka cawnpiak? Khrihfa thawngṭha cu lenglei in a kalmi thawngṭha a si. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Khrihfa thawngṭha cu lenglei lawng hem kan i timi. Chunglei nunnak ngei loin theipar ngei kha kan i hnek hna. Chunglei dam loin theipar ngei kan i hnek hna. Cathiang nih zeiti Bawipa Jesuh nih thingkung cu a theipar ṭha te chuah seh ti na duh cun a kung kha ṭha tein zohkhenh hmasa. Thingkung a ngandam ahcun theipar ṭha chuah i zuam le na herh lo. Hallelujah! Bawipa nih thluachuah kan pek pek seh. A ngandam lomi thingkung cu zeitluk in theipar thla chuah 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 na ti zong a chuak hlei la lo. Ziah theipar aa dawh lo tuk, ziah na nun aa dawh lo tuk ti na sik zongah aa thleng hlei la lo. Minung hi mu nu le pa hna, lenglei minung na sik tuk i lenglei thlenter tuk na tim cun fale an rawk. Rawk. An rawk bak. Sik tukmi fale cun rawk. Sik lo tukmi zong kan rawk. Kan nih Laitlang hna cun an kan sik tuk i kan rawk ṭhiamṭhiam i mu. Hika zong kan sik lo tuk an rawk ṭhiamṭhiam kan i lo tuk. Laitlang kan sik an kan sik ning te hna cu ti hang ding i ti zong an kan king. Rawl ei ka ke a cung ka chiah zong ah an ka ṭhuat i ka far le anmah cu an chia ko. Zia nanmah nan chia ka ti nang cu ngakchia na si in ka ti. Ka rawk thiamthiam. Zia ṭhami zong rawh, zia ṭhalomi zong rawh. Kan Bawipa Jesuh cu zeidah cawnpiak kan duh? Khrihfa thawngṭha cu lenglei in kal aa timmi thawngṭha a si caah hmual a ngei lo. A ngei bak lo. Khrihfa thawngṭha cu theipar a tlai peng lo i theipar tlai caan te a ngeih. Ka chim ṭhan lai. Jesuh min ten tati khan ka duh. Khrihfa thawngṭha cu pulpit cungah theipar a chuah i chungkhar ah cikei a si ṭhan. Khrihfa thawngṭha cu a hawile lakah cun thinhan a thiam lomi a lo natein a fanu cu ahcun cikei lo ṭhan. Khrihfa thawngṭha cu minung mithmuh ahcun daite ummi a lo ko natein messenger le cakuat cun pa kip ca kuat lengmang. Khrihfa thawngṭha cu a va hmai ahcun felte ummi lo natein padang lakah zumh awk tlak ti lo. Khrihfa thawngṭha cu minung hmai ahcun kan i dawh ko natein ekin ah zumh awk kan tlak ti lo. Theipa par caan a ngeimi thawngṭha a si. Vancung pennak Jesuh nih kan phurmi tu cu lenglei zeṭhat i zuam si loin chunglei i thleng i Bawipa he i pe. Hallelujah. Ekin lu zongah Bawipa he i pe zungzal. Pulpit chung zongah Bawipa zeidah ka chim lai ti Bawipa he i pe zungzal. Voikhat cu Florida sianginn ka kainak ah kei ka rian kha security ka ṭuan i nungak le tlangval kha a thli te i tong hna hlah seh ti kha ka rian pakhatnak. Pahnihnak kha midang nih kan luh hnawh hlah seh ti kha ka rian a si. Zan pakua in zinglei pasarih tiang zan khuadei rian ka ṭuan. Keimah lawng ka ṭhu. Keimah kha midang a kiltu ka si caah khan kei ka cu ka free tuk. Ka duh cu nungak he thli te ton khawh a si. Keimah nih ka report lo report tu um lo. CCTV cu um ko nain ka duh tuk paoh ka delete khawh cu mu. Voikhat cu ramdang nu kan farnu te nih khan a lung ka rak tling tuk sala cu. Cu phone kha ka chon an inn te hna ro inn hna ka auh. Voikhat cu a tangah ka rak ṭum lai ee, kan i tong lai ka ti. A vei hnihnak si. Na duh maw nan ka ti cun ka duh. Ka duh. Bawipa hmaika ah thla ka cammi cu ka pa Tu ah rak ṭum aa timi ka lungthin cun ka duh ti hi na ka hngalh, na ka hmuh dih, ka thup kho lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka pe law ka pa ka luatter ko. Bawipa a ṭha tuk, Bawipa a ṭha tuk. A ka chawn bal lomi Mizoram ka hawipa nih video call in a ka call i Amen Bawipa na ka bawmh caah kaa lawm ka ti. Video call kha ka on i kan i chawn i nazi pakhat le minute 20. Nu an lung a rak sau taktak. Mui lak bak ah nazi pakhat le minute 20 a ka hngah. Ca a van lut lengmang i nazi pakhat le minute 40 hrawng kan cun ca ka kuat i a thinhang tuk inn cung ah ka kai cang e ka ti. Cu i tati khan ka duhmi cu vancung pennak cu minung hmaika lawng zumh awk tlak si loin ahohmanh hmuh lonak zongah a khun i zeitluk um zongah Bawipa Jesuh i pe zungzal. I pe zungzal. Kan duh lo caah si lo, kan duh ko nain pa nawl ei duh deuh. Bawipa Jesuh nih hin a caan lawng ah hin theipar par in kan duh lo i zeitik caan zongah theipar par in kan duh. A hnahpi lawng a hringmi siter kan duh lo. Lenglei zawtnak a hnahpi lawng a hringmi siter kan duh lo. Lenglei pi lawng a thlaraumi a lo tukmi siter kan duh lo. Lenglei lawng ah Bawipa a duh tukmi siter lawng kan duh lo. Chunglei in a chuakmi theipar par ter kan duh. Bawipa nih thluachuah na kan pek piak seh. Kan dihlak in chawnglang relnak kan relmi kha zei ti Jesuh nih nan i thlen lo ahcun pennak nan lut lai lo. Ngakchia bantukin nan lungthin nan i toidor lo ahcun vancung pennak nan lut lai lo. Bawipa nih thluachuah na kan pek piak seh. A sunglawi tuk. Bible zong ah khin mu a fel tukmi a lomi Farasi hna vancung pennak an lut lo. Nihin zong ah hin mu ka zoh ka zoh i vancung pennak pawng te a um ko na tein a lut tung lomi kan tam tuk. Jesuh nih zeiti vancung pennak inn ka hram ah nan um ko na tein nanmah cu nan lut ṭung lo i lung a duhmi hna nan donh hna. Rak zoh u! A hmasa a simi tu kha a hnu bik an si te lai i a hnu bik a lomi tu kha vancung pennak an lut dih te lai tiah Jesuh nih a ti. Hallelujah! Nihin ah a fel ngaimi a lomi hna hi lungthin i toidor kan i har tuk. Ziah kan dinfelnak kan i bochan tuk. Khrihfa upa ka ṭuan ve, ka fel ve ko, zu ka ding lo. Zeihmanh sualnak taktak hi ka tuah lo ti porhlawtnak nih vancung pennak lu kan don. Cu hnak cha cun mu kei cu misual ka si timi nih pennak lut te lai. Zu a dingmi zu tama kan timi khi vancung pennak an lut te lai. India nak rak zoh u gangster si kan timi hna hi vancung pennak an lut dih te lai. Thiang Thlarau nih a tawng cun thlen kho lomi a ngei lo. Kei cu ka sual timi Bawipa nih kawl. Bible dihlak Biakam Thar ah hin Jesuh a tongtu hna hi ahodah an si? Va panga a ngei cangmi minung hmai hmanh ah Samaria nu kha minung sin hmanh ah ti a va khai ngam ti lomi a ning a zakmi Samaria nu nih Jesuh ton. Hlawh a hlangmi nih Jesuh an ton. Va cungah nu a duhmi nih Jesuh a ton. Minung nih hlawtmi hna nih Jesuh an ton lengmang. Zeicah? Kei cu ka sual tiah lungthin toidor in Jesuh an kawl. Nihin ah na ṭhatnak na dinnak naa put i Jesuh na kawl cun biaknak ah na lut lai nain vancung pennak na lut lai lo. Hallelujah! Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Nihin ah na dinnak, na felnak le na ṭhat venak naa put i Jesuh na kawl ahcun biaknak chung na lut lai nain vancung pennak na lut bal lai lo. Misual hna nih Jesuh an ton. Ka lawm tuk nihin ah ISBC Senthang Indiana Senthang Baptist Church na sinah tati ka khan pawngmi a sunglawi taktak. Ka phak hnu i ka ruahmi cu ka u Abikal pa Senthang peng hna hi khuazei dah an si tiah ka ti. A ka chimh a ka chimh a ka chimh i Bawipa zaangfahnak in Senthang peng cu khuali khuanga te ka rak phan ve lai tlang ah. Hausen khuahlun khuathar ka phan. Dinlo pa ka phan. Cun Surkhua cu phak lo awk ṭha lo cu mu. Cun Sakta zong ka phan. Cun khuakhat nih cu ka thei ti rua lo tiah ka ruah. Sakta ah Bawipa nih ka zaangfai 2017 si rua tiah ka ruah. Cu lio ah cun Sakta Sakta di eh, Sentang peng Sentang peng rawl ulh thlacamnak tiah khan Sentang peng dihlak khua 30 le khua nih kha kan ra an ra dih hna i kan ra ka van ti hnik ah kei cu Senthang ka cu ka si ṭung lo ti. Senthang peng khua 30 le khua nih kha an dihlak in an ra hna i rawl ulh thlacamnak kha an ngei. Cu ahcun Siapi ca bi kopling kha an sawm i Siapi ca kha Australia in ruah lopi a tlun khawh ti lo caah thawngṭha group kha Bawipa nih kan zaangfah in kan sawm ve. Cuka ahcun Sia Tlung le kei kha kan va kal ve. Ka kal hnik ka kal lai ah khan ka ṭi tuk Bible sianginn ka dih bak ka si ka porhlawt siling mu. Bible sianginn hi zei huaha lo kan i porhlawh ve cu. Vancung pennak ka pem a kum khatnak si. Cu lio ahcun ka rak ṭih tuk zeicahtiah cun nithum zan thum rawl ulh ka si. Rawl ulh crusade an ti. Cu bantuk crusade cu a theih zong ka thei bal lo, kal zong ka zuam lo taktak. Siatlung ka ana tuk ca khan ka rak kal. Nithum zan thum cu rawl kan ul i a dih khan nihnih hrawng kha thawngṭha chim khan kan pe. Cu lio i khua ka ruahmi cu aw rawl ulh thlacamnak in vancung pennak a kawlmi hi cu zeitluk in dah thluachuah an co mu. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Rawl ulh thlacamnak in pennak a kawlmi hi zeitluk in dah thluachuah an co. Kei Falam peng lei ka si. Falam peng lei ah vancung pennak ka chim i zei an ka ti. Kal sual an ka ti. Ka Bible sianginn saya lila nih thawngtha ka chim dih poah an ka doh lengmang. An ka doh lengmang. Ka chim dih a thaizing bak ah an ka doh lengmang. A cawn lio ahcun doctrine a hmaanmi cawn ko natein buai a ngah tikah cun a tlau ee an ka ti. An mawh ve lo ee, an sinah kum sarih kum riat in ka kai caah mu an mawh ve lo. Rawl thla kan cam lio te ahcun Bawipa nih ka lungthin ah rian a ṭuan i a um tuk caah aw Bethel sak ta Bethel saknak ah an ti laksawng te kha an ka pek ve cu mu Senthang peng dihlak nih khan ka pek. An ka pekmi dihlak te kha Bawipa nih chia law sit fei tu ti kha ka fial. A fial caah ka ngeihmi dihlak kha ka chiah ve. Bawipa nih sunparnak co seh mu. Chiah. Cu lio ah cun zeicaah dah sit fei ka tuhter timi ka fiang lo natein nihin ah ka fian cang. Bawipa hmin thiang ka thangṭhat. Acu tingkhat hnih te kha atu ahcun USA bak ah Senthang Baptist Church Center ti ka khan khomi cu a mak tuk. Bawipa nih sunparnak co seh, Bawipa ka thangṭhat. Siatlawng he nihin kan chawn i atu hi khal lio i sifek kan rak tuhmi te kha atu a theipar ka zun ee ka ti. Ka dawtmi Khrihfabu hna, khuakhan thiam caah hin hlawhtlinnak hmuh a si lo. Upa hna na kan hruainak kan i lawm tuk. Santang peng he rawl thlacamnak in vancung pennak nan kawlmi hi zeitluk in dah thluachuah nan co? Nan thluachuah a lian ngan tuk ee. Zecaah vancung pennak cu lungthin aa ṭhummi lawng nih an co i lungthin i ṭhum khawhnak ding ah a ṭha bikmi bawmtu cu rawl le thlacamnak si. Rawl thlacam crusade ti hna hi pengtlang dihlak i kom i nithum zan thum rawl timi hna hi fawi lo. A chuakmi kha minung zeizah kan si ka thei ti lo. Kan i tlum lo ciammam i nu pawl lawng kha Bethel ah an riak i kan nih pa dihlak kha ramlak ah an riak. Kei kha ka lawm tuk ka tha tho tuk sual i chun ah khan ka tha tho tuk sual i kei cu khi a hlat deuh ramlak deuh ka veh tla. Bawipa Jesuh zong ramlak ah rawl a ul ti si ca khan mu ka tha tho tuk sual. Zan paruk pasarih a van si khan cun saram an on cuahmah. Cun far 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 thei te hna an tla le he ma hi zei dah si hnga zei dah si hnga zei aw dah si hnga ka ti ka le mi ummi ka si ca kan mu pariat hrawng ka cun ka cel ti lo i ka pher te kha ka zual ṭhan i ka thil le ka Bible kai bei mipi sinah khan ka va kal ṭhan. Chun an i chun chun khua ceu lio cu ka ral ṭha ngai na ti pasarih pariat hrawng cu ka cel bak ti lo ka pa khika zong ah na ka umpi ṭhiamṭhiam ko lai ka ti ka va kal. Cu lio thluachuah ka comi hi nihin tiang kai copi mi um. Cucu zei dah si ka fa nikhat ah nazi pahnih Bible rel a ka ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An sin zong ah tatti ka khan. Nikhat khat cu nan sinah Bible a vei za leng ka rel hnu ka rak phan te lai tiah an sinah bia ka chim. An philh ma philh lo deh. Cu thluachuah cu keimah nih ka co. Cucaah nan dihlak cung kaa lawm tuk. Ka nunnak ah a um tuk caah hi ka chim lai i ruahnak kan cheuh hna zong si lo ka nunnak a ummi tati ka khanmi si. Nihin ah Santang peng unau hna US na phak hnu zong ah hin a cungah an chiahtu cu Bawipa si philh hlah law rawl ul thlacam i hlaw bal hlah. Miphun dam nan duh maw? Khrihfabu dam na duh maw? Rawl ul thlacamnak hi ngei chan u ca. Khrihfabu pariat USA kan um i kan dihlak i komh zong in nithum zan thum rawl ulnak hi um seh ca. Bawipa nih thluachuah na kan pek piak seh. Kalaymyo ka um lio ah, Saikhua ka um lio ah USA i thlacamnak tlang i a ummi Korean nu nih USA thlengtu dingah vawleipi thluachuahnak copi ṭhantu dingah hin Bawipa nih miphun hmete pahnih a thimi pahnih lak i pakhat cu Laimi an si rak ti. Cucu ka rak cohlan i ka rak zumh Bawipa min thiang ka thangṭhat. USA ka phan lemmam lo Saikhua khuate ah ka um. Cucu Saikhua mi hna cun ka ti ka khan i ka chim ciammam i ahohmanh an zum lo keimah zong nih kei cu ka zum ka cohlan ko. Laimi ah vancung pennak hi nanmah tluk in a cohlangmi le a theimi an um lo. Laimi thlengtu ah Bawipa nih in hmang hna seh. Kanmah kan i thlen hmasa a herh cu. Midang i thlen leng khai tim ti hna hlah usih. Kan vapa i thlenter hmasa kha tim ti hlah usih. Kanmah ah bak kan i thleng hna lai. Hallelujah. Kan fale va thlen zong kai tim len ti hlah usih. Kanmah kan i thleng lai. Vancung pennak cu midang va thlen si lo. Mah le mah i thlen hmasa. Mah le mah i thlen hmasa. Midang lungput va rem i zuam si lo. Midang biachim ning va rem i zuam si lo. Mah lungput i rem i mah leidang i rem a si. Khrihfa thawngṭha cu lenglei in a kal tuk caah amah kha a fel ve i a fel lomi kha a cawnpiak lengmang. A sik lengmang. A ṭha lo si lo, a ṭha ko natein cu nakin hmual a ngei deuhmi cu mu nangmah i thleng law na pawngkam zong kha Bawipa nih thlen dih lai. Thlen timi na rian a si lo, Thiang Thlarau rian a si. Mi thlen lai tim cu na tha ba lai. Bawipa nih in thleng seh. Hallelujah. Cun Mathai dal nga, dal ruk, dal sarih tati kan khan i atu cu dal sarih kan phakmi cu a donghnak te kha si i Mathai a ngan pasarih a hme a donghnak te kha si ko seh, a hme 24 nak te kha lung cung i sakmi inn a ti. Bawipa Jesuh nih ka chimmi dihlak a tuahtu cu Mathai dal nga dal ruk dal sarih tati a khan i tati a khan ti tikah hi ka chimmi dihlak nawl a ngaimi cu ti. Mathai dal nga dal ruk dal sarih lenglei vei khat hmanh Jesuh nih a chim lo. Chunglei ah aa toidormi kong a chim. Chunglei a thiangmi kong a chim. Nun a nemmi kong a chim. Dinnak aa putmi kong a chim. Sualnak hi tuahsernak a si lo i lungthin a si ti a chim. Khi thil vialte a tuahmi hna cu a ti lung cung i a sakmi inn bantuk a si ee. Thlichia a tho i tilet a tho ko na tein thlichia le tilet nih a hrawk kho ti lo a ti. Bawipa nih thluachuah a kan pek piak seh. Zeicaah dah kan nun hi a fik lo? Bawipa Jesuh a chimmi dihlak chunglei kan tlolh dih caah a si ko. Chunglei a tlolh lomi Bawipa Jesuh nawl a ngaimi cu a ti thlichia le tilet hmanh nih hrawk kho ti lo, zu nih hrawk kho lo, nu nih hrawk kho lo, paisa nih hrawk kho ti lo. A tangah a pehmi cu ka chim ko natein a tuah lomi tu cu lenglei cun inn dawh taktak ai sak ve lenglei cun an i lo veve ko natein a hram tu cu lung cungah sakmi si ti loin theset cungah sakmi si caah thlichia le tilet a thawh tikah a tluk thawng cu a thang taktak ee. Nihin ah vancung pennak zan khat zan hnih le nikhat te ti ka khan ve. Nawl a ngaimi cu thlichia le tilet hmanh nih a hrawh khawh ti lomi nun a ngeitu kan si ko lai. Nawl a ngai lomi tu cu thlichia le tilet a hran tikah chikhat te a tlumi bantuk an si ṭhiamṭhiam ko lai. Tampi tati khan duhmi ka ngeih ko natein Bawipa nih a ka sian tawk kha kha si caah ka lawm tuk. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh.